Untuk pertama kalinya, Amerika Serikat mendukung koalisi sekutu Ukraina dalam menjamin keamanan Ukraina. Jaminan ini mencakup komitmen yang mengikat untuk mendukung Ukraina jika Rusia melancarkan serangan lagi. Janji tersebut disampaikan pada pertemuan puncak di Paris dari koalisi negara-negara yang sebagian besar terdiri dari negara-negara Eropa untuk memperkuat jaminan guna meyakinkan Kiev jika terjadi gencatan senjata dengan Rusia. Sejumlah kepala negara Eropa seperti Presiden Prancis, Kanselir Jerman, Perdana Menteri Spanyol, Perdana Menteri Polandia hingga Perdana Menteri Inggris menyatakan langsung komitmennya dalam pertemuan tersebut. Dan tidak seperti pertemuan koalisi sebelumnya, puncak pertemuan ini juga dihadiri oleh utusan Amerika Serikat, yakni Steve Witkoff dan Jared Kushner, serta Jenderal tertinggi Amerika di Eropa Alexus Grinkewicz. Cette réunion scelle aujourd'hui une avancée considérable qui est reflétée par la déclaration de Paris des garanties de sécurité robustes pour une paix solide et durable. Cette déclaration de la coalition des volontaires vient pour la première fois reconnaître une convergence opérationnelle entre donc, les 35 pays qui composent la coalition des volontaires, l'Ukraine et les États-Unis d'Amérique pour bâtir des garanties de sécurité robustes. It's important that we're starting the year like this. European and American allies, side by side with President Zelensky, standing for peace. And we are closer to that goal than ever. But of course, the hardest yards are still ahead. Deutschland wird sich weiter politisch, finanziell und eben auch militärisch einbringen. Dazu kann zum Beispiel gehören, dass wir nach einem Waffenstillstand Kräfte für die Ukraine auf benachbartem NATO-Gebiet einmelden. Ich will hier an dieser Stelle sagen, über Art und Umfang eines deutschen Beitrages müssen und werden Bundesregierung und Deutscher Bundestag entscheiden, sobald die genannten Bedingungen geklärt sind. Ich will für mich sagen und auch für die Bundesregierung, wir schließen dabei grundsätzlich nichts aus. El Gobierno de España sí planteará el que podamos abrir la puerta a una participación de capacidades militares en Ucrania, pero desde luego en el ámbito de las garantías de seguridad que vamos a ofrecer estos 35 países. Informaré lógicamente cuando esto se materialice, cuando tengamos un planteamiento mucho más concreto en el que evidentemente pues están participando también nuestros equipos técnicos. Bardzo nam zależy na tym, aby wszystkie ewentualne spory czy dyskusje były rozwiązywane oczywiście w jakimś przyjaznym dialogu między członkami NATO. Solidarność europejska i poszanowanie integralności państw europejskich, no to są takie elementarne kwestie, więc oczywiście Dania może liczyć tutaj na solidarność całej Europy. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, ale równocześnie tutaj Polska jest jednym z najlepszych przykładów. Trzeba robić wszystko, aby więzi europejsko-amerykańskie, te więzi transatlantyckie, one są przecież fundamentem NATO i fundamentem naszego bezpieczeństwa, nie ucierpiały w tych najbliższych dniach i miesiącach wskutek takich czy innych zapowiedzi, decyzji czy nieporozumień. Trudne zadanie, będzie wymagało dobrej woli ze wszystkich stron, ale chciałbym, żeby w Waszyngtonie było dla wszystkich jasne, że jakiekolwiek próby rozbicia czy podważania istoty NATO, Paktu Północnoatlantyckiego nie spotkają się z akceptacją chyba w żadnym kraju europejskim. Taką mam przynajmniej nadzieję. Dalam kesempatan itu, utusan khusus Amerika Serikat untuk misi perdamaian Steve Witkoff mengatakan protokol keamanan untuk Ukraina sebagian besar telah selesai. Sementara itu, penasehat senior yang juga menantu Presiden Amerika Serikat Donald Trump, Jared Kushner, menegaskan kesepakatan tersebut memberikan jaminan pengamanan untuk memastikan bahwa serangan Rusia tidak akan lagi terjadi. And we think we've made a lot of progress. We heard President Zelensky and some of the other people here talking about land options. That will be the most critical issue, and we're going to be continuing on with those discussions, and hopefully we'll be able to meet
or come up with certain compromises with regard to that. So with regards to the security guarantees, there was extensive conversations about that with President Zelensky and President Trump at Mar-a-Lago in December. And I think that they really resolved most, if not all, of the issues that are outstanding on that. These have been really designed over the last really month in consultation with the Ukrainians, with the Europeans. I will say I think today was a very, very big milestone, I think. Sementara itu, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengatakan bahwa para sekutu Ukraina tersebut telah menentukan bagaimana pasukan pencegahan Eropa akan beroperasi di Ukraina setelah gencatan senjata serta negara mana yang akan berpartisipasi. Пропрацьовані в системі інших документів. Визначено, які країни готові брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні. Визначено, як сили будуть управлятись, на яких рівнях буде командування.